Bonsoir. 5 minutes de retard. Ok. J'arrive. Ok, notre dernier leçon. Salut tout le monde. Excusez-moi, j'avais 5 minutes de retard. J'étais en train de parler au téléphone. Tout va bien? همه چی خوبه؟ دماغ چاقه؟ ردیفی؟ واو بچه ها لسون 40 خیلی خوش اومدید بچه کتاب من دیگه اصلا فقط شما کتاب من رو نگاه کنید اصلا یعنی پر میزنه همه صفحه هاش بر خودش. خب bienvenue soyez les bienvenus. Bonsoir محمد نه چاقا غزاله عزیزم سلام. فاطمه ماهی بونجور کوفورت. اوکی بچه ها وقت لایو نگیریم این درس هم تموم کنیم. آره اوکی لسون 40 بونسوار. خب خیلی ممنون اومدید بچه ها. امیدوارم حالتون خوب خوش دماغتون چاق باشه بادامتون گردو بشکنید و از همه مهمتر حال دلتون خوب باشه. اون اصلیه بیرون که اوکی بچه ها بریم leçon 40 exprimer l'admiration. On est à laquelle page? À laquelle page? چقدر کار میفرستید بچه ها. کسی پاسخگو نبود؟ یه ذره صبر کنید جواب میدم حتما بهتون. Oui, page 120. On y va. À la sortie d'un spectacle. À la sortie d'un spectacle. On y va. در خروجی d'un spectacle. موقع خروجی یک نمایش یک شو. On y va. C'est un dialogue entre Nadège et Bruno. Alors, on y va. تو این لسون قرار یاد بگیریم چجوری ادمیراسیون، چجوری کسی رو ادمیره کنیم، چجوری بگیم bravo, c'est bien, c'est très bien, c'est excellent et d'autres formules. d'accord؟ و چند تا اکسپرسیون خیلی خوبم قرار یاد بگیریم که به معنی اینه که با وجود این که بلا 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 بلا، یعنی یک قسمت اینطوریه ولی با همه اینا اینطوری شد. یعنی دو تا ایده کنتر قراره با هم دیگه باشن. خب با اینکه هوا گرمه ولی من مجبورم ماسک بزنم. با اینکه تابستونه ولی ما هیچ جا نرفتیم. اپوزیسیون رو قرار نشون بدیم. بریم بچه ها. Nadège, alors, qu'est-ce que tu as pensé du spectacle? Tu as aimé? Alors, qu'est-ce que tu as pensé du spectacle? Tu as aimé? چی فکر می‌کردی؟ Tu as pensé. نظرت چی بود؟ Pensé de quelque chose. در مورد این نمایش چی فکر می‌کردی؟ نظرت چیه؟ Tu as aimé? دوستش داشتی؟ Ah oui! Quel spectacle extraordinaire! چه نمایش فوق‌العاده‌ای! C'était magnifique! عالی بود، با شکوه بود. C'était. Le verbe c'est imparfait. C'était magnifique. عالی بود. C'était magnifique. بچه‌ها magnifique نگین magnifique.
C'était magnifique. C'était magnifique. Oui, c'était splendide. C'était splendide. بچه اسپلاندید نداریم. اسپلاندید سه anglais. d'accord؟ وقتی میگین اسپلاندید اسپسیال نه. توی فرانسه اینو اینطوری تلفظ میکنه. سپلاندید سپلاندید مثل steak سپلاندید. c'était splendide با شکوه بود با عظمت بود. c'était splendide. Bon non, c'était remarquablement bien joué. Tu ne trouves pas? C'était remarquablement. یعنی به صورت خیلی باشکوه خوب بازی کردن. به صورت خیلی فوق‌العاده خوب بازی کردن. بچه ها مرسی از همه ابراز علاقه‌ای که میکنید. منم از اینکه حضور دارید اینجا خوشحالم. متشکرم. خب خدایا. خب c'était remarquablement bien joué. remarquablement bien joué. یعنی بچه این remarquablement مثل très معنی très میده. très bien joué. اما remarquablement یه ذره ادوربیه که معنی رو یه ذره نیوی زبانی میبره بالا. یعنی به صورت با عظمتی خوب بازی کردن. remarquablement bien joué. bien joué. خیلی خوب. خیلی عالی بازی کردن. c'était bien joué. tu ne trouves pas? تو اینطوری فکر نمی کنی؟ oui les acteurs sont excellents. oui اکتورها عالی بودن. les acteurs sont excellents. sont excellents. اکتورها فوق‌العاده بودن. excellent. les acteurs sont excellents. هستن. اکتورها عالی هم فوق‌العاده. زمانش حال بچه ها. quel talent. چه استعدادی. چه دونی. آفرین به طرز چشمگیری. آره پویا درست نوشته. quel talent. چه استعدادی. ils savent tout faire. اونا همه کار بلدن بکنن. je sais tout faire. tu sais tout faire. حالا ils savent tout faire. اونا بلدن همه کاری بکنن. je ne sais pas comment ils font. نمیدونم اونا چی کار میکنن. je ne sais pas comment ils font. c'est le verbe faire انجام دادن. plurielش. ils dansent, ils chantent, ils jouent la comédie. pourtant با این حال ce n'est pas des professionnels. pourtant با این حال که ils dansent, ils chantent, ils jouent la comédie. pourtant با همه این کارا il fait tout. همه این کارا میکنن. ils font tout en fait. اونا همه این کارا میکنن. با این حال پروفسیونل حرفه‌ای هم نیستن. با اینکه این همه کار میکنن ولی حرفه‌ای نیستن. میبینید دو تا ایده اپوزه داریم. je répète. ils dansent, ils chantent, ils jouent la comédie. pourtant با این حال همه این کارا میکنن. pourtant ce ne sont pas des professionnels. ce ne sont pas des professionnels. اصلا حرفه‌ای نیستن. ce ne sont pas des professionnels. ندش. comme toi, مثل تو. alors اینجا comme toi c'est une sorte d'admiration. you know تحسین و باریکلا گفتنه. comme toi مثل تو. d'accord comme toi comme vous. خب بریم به وکابولرش بچه ها. قبل از اینکه برسیم به وکابولر est-ce qu'il y a des problèmes dans ce dialogue? le dernier dialogue de ce livre. اوکی جو کنتینو. میدونم که صدای منو شما بعد من میگیرید دیرتر میگیرید. آره الان گفتن نه. اوکی شیرین خانم. On y va. Le spectacle.
ان سپکتاکل میتونه یه نمایش تئاتر باشه، یه نمایش دانس باشه. un spectacle de danse, un spectacle de théâtre. spectacle همون شو، همون نمایشه، حالا میتونه مال هر چی باشه. une représentation d'une pièce de théâtre. une représentation d'une pièce de théâtre. به نمایش یک پیس تئاتر. پیس دو تئاتر یعنی یک قطعه نمایشی. پیس دو تئاتر. une représentation d'une pièce de théâtre. Les spectateurs, moi je suis un spectateur. Si je vais voir un théâtre, si je vais regarder un théâtre, moi c'est un spectateur. D'accord? Dans ce théâtre, dans cette salle de théâtre. اگه من برم تئاتر ببینم من میشم اسپکتاتور، یعنی بیننده، یا جزء پوبلیک محسوب میشم، جزء آدمایی که اونجا نشستن. aller au théâtre ou aller au concert. کلمه‌ای که برای تئاتر آفرین به کار میبریم. تماشاگران، آفرین، اسپکتاتور. aller au théâtre, aller au concert. تئاتر و کنسرت هر دوتا اسم مسکولن. پس میگم aller au théâtre, aller au concert. میدونید دیگه بچه ها، دیگه داریم کتاب رو تموم میکنیم. A plus لو شده او. aller au théâtre, aller au concert. avoir une place au premier rang. داشتن یه جایی همون ردیف اول. avoir une place au premier rang یعنی ردیف اول. au cinquième rang, au dernier rang یعنی ردیف آخر. avoir une place واقعا اینجا معنای جا. une place. Vous savez, la place aussi ça veut dire میدان en français. place en français ça veut dire میدان et aussi ça veut dire جا. Par exemple, une place au cinéma, une place au théâtre, comme ça. Place. Avoir des places pour le spectacle de. Un acteur de théâtre داریم, un acteur de cinéma داریم, acteur. Un acteur, c'est quelqu'un qui joue un rôle dans un film, dans une pièce de théâtre. Un acteur. اکتور کسیه که یه رولی رو بازی میکنه توی یک پیس دو تئاتر، قطعه نمایشی یا یک فیلم. اوکی. une troupe de théâtre. une troupe de théâtre. troupe de théâtre ça veut dire un groupe de théâtre یعنی یک گروه تئاتری. une troupe de théâtre. un metteur en scène. متر میکنه، کسی که متر میکنه روی سن بهش میگن چی؟ کارگردان. un metteur en scène. un metteur en scène کسی که یه تئاتر رو میبره روی صحنه. un metteur en scène. une mise en scène اسمشه. mise en scène یعنی بردن نمایش روی صحنه. روی صحنه ببریش، از حالت نمایشنامه‌ای و خوندن و اساساً از لحاظ اینکه دو تا نقش دارن اینطوری با هم بازی میکنن، نه، اون رو به واقعیت تبدیل کنی، ببریش روی سن. une mise en scène اسمشه. mise en scène تو فارسی هم میگن mise en scène. une mise en scène classique یعنی یک اجرای کلاسیک مثل تئاتر کلاسیک، یا une mise en scène d'avant-garde یعنی یک میزانسن و اجرای یک اجرای دوانگارد. کلاسیک نیست بچه، اوانگارد مخالف کلاسیکه، یعنی به نسل جدید تئاتر، شاید مدرن و یا حالا من یادم رفته اینایی که خونده بودیم توی دانشگاه، ولی اوانگارد یعنی نوع جدیدی از اینایی که مثلا توی تئاترشون چیزای خاص دارن، یه جورایی از حالت کلاسیک، از حالت اون تئاتر کلاسیک که میان اجرا میکنن خارج میشه، یه چیز جدید پیش رو. آره میخوام بهتون بگم
دوانگرد یعنی معنیش کلاسیک نمیشه، اون قوانین کلاسیک تئاتر رو توش نداره. حالا مهم نیستش. آره پیشرو میشه، ولی مرسی که اینقدر خوبید و اینقدر کمک میکنید. دارم به لحاظ تئاتری میگم. سپگرو یعنی چیزی که متفاوت با نوع کلاسیک. لفظ به لفظش میشه جلوی دار. نه وانگارد آره شاید بشه هنجار شکن میشه گفت. آره میشه گفت. حالا کسایی که تئاتر کار میکنن ممکنه اینجا به ما خورده بگیرن، ما وارد مسائل تخصصی نمیشیم. خب le public applaudit. Applaudir c'est le verbe pour dire تشویق کردن. Applaudir. Alors avant de commencer la grammaire, on va jeter un coup d'œil sur la partie manière de dire. قبل از اینکه آره مدرنیته درست نوشتیم آقای ناظری. من میخوام کامل بازش کنم چون کامل اشراف نداشتم و مثال تو ذهنم نبود، نتونستم بازش کنم. آره هنجار شکن آره، ولی من میخوام براتون مثال دقیق بزنم که چه جور تئاتری میشه مثال، ولی فکر میکنم خودتون متوجه شدید. یعنی تابع قوانین کلاسیک نیستش. خب manière de dire پایین صفحه بچه چجوری میتونیم اکسپریمه کنیم، چجوری میتونیم ادمیره کنیم یک کسی رو یه چیزی رو. c'est extraordinaire, c'est extraordinaire, c'est extraordinaire, c'est merveilleux, it's marvelous, c'est merveilleux. میبینید مسکولانه، چون داریم راجع به اون چیزی که داریم میبینیم ژنرالمون داریم صحبت میکنیم، بنابراین خیلی اکورد نداره، کلی داریم صحبت میکنیم. مثل اینکه میگیم c'est beau خیلی زیباست، c'est extraordinaire, c'est merveilleux شگفت انگیزه. je le trouve یکی از autre formule pour exprimer l'admiration c'est ça. نه ماهی میگیم c'est merveilleux چون داریم در مورد یه چیزی به صورت کلی صحبت میکنیم. مثلا یه صحنه رو میبینیم، منظورم چیز خاصی نیست، منظورم کل این سن، کل این مجموعی که دارم نگاه میکنم. میگم c'est beau. این که شما میایین حضور دارید توی لایو، من میگم ça c'est beau, c'est merveilleux. میبینید به یک کلیتی دارم اشاره میکنم، پس مسکولن به کار میبرم. اما مسکولن به معنی این نیستش که اون واقعا قضیه مسکولنه، به معنای توتالیت است. Lorsque je suis entrée dans le salon, les spectateurs m'ont applaudi. Oui, les spectateurs avec S m'ont applaudi. Oui, tout à fait. Oui, c'est ça, merci. Samouna. Spectateur. Oui, bravo. Ok. بریم بچه ها. این عبارت که خیلی فرانسه است و بیشتر بچه ها از پانسه استفاده میکنن، به جای اینکه بگم من فکر میکنم این خوبه، من فکر میکنم این بده، از فعل پانسه استفاده میکنن. mais pourquoi pas vous n'utilisez pas le verbe trouver؟ چون از فعل trouver استفاده نکنین که به معنای به نظر من اینطوری میاد je le trouve extraordinaire، مسکولن اون چیزی که راجبش صحبت میکنم. je la trouve merveilleuse، je les trouve beaux avec X. پس اون لولاله میشه کمپلمان ابژه دیرکت که به اون چیزی که من دارم راجبش صحبت میکنم برمیگرده. مثلا میگم این اسپکتاکل تئاتر، این تئاتر رو، این نمایش رو میگم je le trouve beau. این مزون je la trouve belle، خونه است چون. مثلا بچه ها رو به نظر من شماها مثلا دارم یکی دیگه صحبت میکنم je les trouve extraordinaires، je les trouve gentils avec S، je les trouve بخاطر اینکه راجع به اونا دارم صحبت میکنم je les trouve gentils، d'accord، gentils avec S، چون شما مسکولن فمینن با هم قاطی هستید. gentil مسکولن با S. le spectacle me semble merveilleux. نه دیگه فاطمه عزیزم نمیتونی دوتا ورب بیاری. me semble merveilleux.
le spectacle me semble merveilleux چون semble خودش وربه یعنی به نظر میرسه هست merveilleux خب رها چطوری؟ اوکی c'est génial c'est magnifique عالیه il joue très bien. Par exemple, je suis en train d'admirer un acteur de cinéma. میگم il joue très bien. اون خیلی خوب بازی میکنه. il chante très bien. اون فعلو میگیم. خیلی خوب میخونی، خیلی خوب آشپزی میکنی، خیلی خوب کاراتو انجام میدی، خیلی خوب رفتار میکنی، خیلی متشخصانه رفتار میکنی. با ور میتونم ادمیراسیون کنم. tu te comportes très bien. Tu étudies très bien, hein? Tu chantes très bien, tu cuisines très bien. Ok, c'est pas grave, Fatima. Quel talent, boy. دارم تعریف میکنم چه استعدادی. talent مسکولنه، کل با یه دونه ال. C'est du génie. یک نبوغ نابغه است. C'est du génie. génie بچه ها اینجا tu l'as bien mérité. Oui, tu l'as bien mérité. Oui, c'est ça. Tout à fait. Génie, c'est un nom ici, c'est un nom masculin. Alors, این du بچه ها article partitif. مثل اینکه میگیم c'est de la chance. این chance c'est du génie. این یک نبوغه، این یک استعداد خیلی خاص و ذاتیه. c'est du génie. دارم از کسی تعریف میکنم. ça c'est du génie. quel talent. quelle perfection. چه تکاملی، چه کامل بودنی، چه تمامیتی. quelle perfection. quelle perfection. میبینید perfection c'est un nom féminin. alors quel aussi féminin. c'est un adjectif féminin. Alors, on y va pour la grammaire expression de l'opposition. Pas de problème? Je crois que non. C'est pas difficile, c'est pas la mer à boire. اما partie grammairش c'est assez efficace, très utile. بچه قسمت گرامرش خیلی پرکار برده. وقتی که میخواین اکسپرسیون دو لوپوزیسیون کنید، وقتی میخواین دو تا ایده اپوزه رو با هم دیگه بگید. گرمه. با این حال من اینجا نشستم. خانواده اونجا جمعن. با این حال شما اینجا نشستی. دو تا ایده اپوزه است. خسته شدم ولی درس میخونم. دو تا ایده اپوزه است. حالم خوش نیست ولی میرم سر کار. دو تا ایده اپوزه. حالا ما این اپوزیسیون رو میتونیم با فرمول های متفاوت نشون بدیم. راحت ترین فرمول مه هست. Enfin, c'est parfait, merci. Ok. Mais hast, mais. Par exemple, il fait chaud, mais je suis ici, je suis là. Il fait chaud, mais je suis là. Oui. Il fait chaud, pourtant, je suis là. Je suis assise là. Il fait chaud, pourtant, با وجود این, je suis assise là. Il fait chaud. Quand même. Je suis assise quand même. Il fait chaud. Je suis assise. Quand même. Quand même. بچه بیشتر آخر جمله میاد. با این حال. مثلا کتاب. Il n'est pas professionnel. Mais il joue bien. Il n'est pas professionnel. حرفه‌ای نیست. Mais il joue bien. Il n'est pas professionnel. Il joue bien quand même. یا quand même, il joue bien. آره. Quand même, il joue bien. با این حال
خوب بازی میکنه. quand même il joue bien. il joue bien quand même. il joue bien quand même. quand même. Il n'est pas professionnel. Pourtant, il joue bien. Il n'est pas professionnel. Pourtant, il joue bien. آره quand même در هر صورت. Oui. Même s'il fait chaud dehors, je vais partir. Ouais. آفرین. اینم میتونه. آره دقیقاً. Même s'il fait chaud, même si, even though, même s'il fait chaud, je dois partir. Même si. آفرین خیلی درسته. Même s'il fait chaud. Même si. ولی بچه اگه تازه داریم یاد میگیریم گرامر رو خودتون رو و اگه کتابشو دارید خودتون رو فعلا سوکنتانته کنید. خودتون رو فقط روی همین قضیه راضی باشین به همین که همینا رو یاد بگیرید. کم کم اینا رو بهش تسلط پیدا کردید میتونید فرمولای دیگر رو یاد بگیرید. مثلا خلیل یا موهی شاید اینا رو یاد دارن، فرمولای دیگر میگن. اونایی که بچه اینا رو میدونن میتونن از اینا رو استفاده کنن. ولی اگه تازه داریم با این فرمول آشنا بشین همینا کافیه. خب بچه ها دیگه ساعت 10. اوکی بچه برسیم به بیانکه. بیانکه بچه این بیانکه اگه میخواین که بعدش سوبژانتیف میاد. بیانکه bien qu'il fasse chaud je suis assise ici. bien qu'il fasse chaud je suis assise ici. bien que بچه همون معنی با این که هوا گرمه من اینجا نشستم. bien que فقط فرقش اینه که بعد bien que سوبژانتیف استفاده میکنم. خیلی خوبه بچه به شدت بهتون توصیه میکنم برای اینکه به نشون بدید که سطحتون بالاست از سوبژانتیو استفاده کنید و خیلی قشنگ‌تره. bien qu'il fasse chaud je suis assise ici. moi aussi je vous adore. c'est pourquoi je suis là. c'est pour vous que je suis là. pour tout le monde. خب bien que مثال کتاب bien qu'il ne soit pas professionnel il joue bien. bien qu'il ne soit pas professionnel il joue bien. bien qu'il soit fatigué il va au travail. bien qu'il soit fatigué il va au travail. هر چند خسته است ولی میره سر کار. bien qu'il fasse chaud je veux continuer. bravo. bien qu'il fasse chaud je veux continuer. هرچند که هوا گرمه اما فاطمه میخواد ادامه بده. elle veut continuer. très bien. tout à fait. bravo. حالا بچه فرمول بعدی alors que هست. alors que ça veut dire bien que, alors que ça veut dire quand même, alors que ça veut dire pourtant. اما بعد alors que مثل quoique یک جمله کامل داریم. et après alors que on n'utilise pas subjonctif mais on doit utiliser l'indicatif. باید از اندیکاتیف استفاده کنیم برخلاف bien que که بعدش سوبژانتیو استفاده می‌کردیم. il joue très bien alors qu'il n'est pas professionnel. il joue très bien alors que در حالی که alors qu'il n'est pas professionnel. همین معنی رو میتونیم با کلمه malgré نشون بدیم. اما بعد malgré on va utiliser un nomme. یه اسم استفاده میکنیم. il joue très bien malgré son manque de professionnalisme. خیلی خوب کار میکنن بازی میکنن علیرغم اینکه حرفه‌ای نیستن.
Il joue bien malgré son manque. لکه نبودن غیبت عیوبه malgré son manque de professionnalisme علیرغم نبودن حرفه‌ای نبودن علیرغم نبودن مهارت malgré un mal de genou un genou blessé malgré le genou pressé il a participé à la compétition malgré un genou blessé j'ai envie de changer ta phrase Khalil malgré la douleur de genou ou malgré la douleur il a participé à la compétition آره فقدان فکر کنم درسته il joue bien malgré son manque de professionnalisme malgré moi la Covid encore continue malgré moi ici ça veut dire علیرغم malgré moi le Covid encore continue فاطمه به نظرم این جمله رو یه جور دیگه بگیم چون من نمیفهمم منظور جمله چیه le genou oui malgré moi علیرغم میل من contre cœur le Covid continue malgré la fatigue il continue à travailler malgré ses blessures il marche malgré moi فکر به نظرم میاد که malgré moi est un peu ce n'est pas tout à fait familier خیلی فامیلیه نیست ولی درسته اوکی malgré quoi d'autre بچه‌ها quoi d'autre malgré la fatigue malgré la chaleur علیرغم chaleur malgré le Covid on doit essayer de s'habituer à cette situation malgré le Covid on doit essayer de s'habituer à cette situation malgré le Covid ببخشید خیلی ولی malgré le Covid on doit essayer de s'habituer à cette situation به نظرم خیلی فرانسه نیست شاید بشه بگیم malgré علیرغم کووید malgré le Covid on s'adapte à la situation نه اصلا این معنا تو این جمله یه جوریه on essaie de garder notre morale آره این خوبه آره او ویزا این خوبه malgré le Covid on essaie de garder notre morale این فرانسه میاد به ذهن من مگه یکی دیگه هم گفت tandis que آره بچه ها tandis que یا alors que دوتایشون معنای علیرغم اینو میده il souffre non et il continue alors qu'il souffre il bosse tandis qu'il souffre il bosse داره کار میکنه tandis qu'il souffre با این که داره زجر میکشه چقدر نگاتیو بچه ها tandis que یا tandis que دوتایشون با هر دو تلفظ درسته و به معنی alors que هست
tandis que یا tandis que. Malgré l'embouteillage, on est arrivé tôt à la maison. Oui, tout à fait. Malgré l'embouteillage, on est arrivé tôt à la maison. Malgré l'augmentation, les gens qui sont morts à cause de Covid, les gens parlent... ok. Ah non, non. Malgré l'augmentation, malgré le taux de mort, malgré le taux de mort, le taux, T-A-U-X, بچه ها یعنی این خطی که بالا میره یا پایین میاد روی محور که یعنی یه چیز داره زیاد میشه یه چیز داره کم میشه یه جورایی شاید نرخ بشه گفت مگر le taux de Covid les gens continuent à voyager آدم ها همچنان به سفر کردن ادامه میدن چقدر متشکرم که برای ما قلب میفرستید aha ou bien peut dire il faut s'habituer à la place de essayer ou bien on peut dire il faut s'habituer à la place oui le taux de chômage alors le taux de chômage malgré être Covid-19 les Iraniens n'utilisent pas de masque mais ils utilisent malgré le Covid دیگه malgré être Covid ça ne marche pas malgré le Covid با وجود کووید les gens نگیم les Iraniens les gens n'utilisent pas de masque با QUE هست خب خواهش میکنم مرجان خانوم malgré le Covid les gens allaient dehors ensemble oui malgré le Covid les gens sortent ensemble les gens sortent ça marche میرن بیرون آدما میرن بیرون aller dehors les gens vont dehors ترجیح میدم بگم malgré le Covid les gens n'arrêtent pas de sortir porter le masque je pense oui tout à fait masque oui vive vite et femme malheureusement je ne sais pas ok avec plaisir بچه خود رو شدین تموم شد ازتون خیلی میخوام je voudrais vraiment que vous utilisiez plutôt bien que plus subjonctif مثلا اگه میخوان امتحان بدید بچه ها تا جایی که امتحان داره از bien que برای این اپوزیسیون نشون دادن از bien que plus subjonctif استفاده کنید آره توی همین معنا برای کسایی که اینو میدونن bien que quoi que هم همین معنی رو میده quoi qu'il fasse froid il se promène quoi qu'il fasse froid il se promène les jours de beaucoup de près Lionel Messi malgré avoir les jours de beaucoup après Lionel Messi malgré avoir les jours de beaucoup après Lionel Messi وحید میشه بگی چی میخواستی بگی لطفاً malgré avoir les jours de beaucoup après Lionel Messi qu'est-ce que tu voulais dire من متوجه نشدم اوکی مهم نیست کووید چی هست مهم اینه که چرا مهمه تو گرامر ولی به زودی امیدوارم نخواهد بود که برامون مهم باشه مسکولن فمیننش فاطمه خب اگه وحید به ما بگه که منظورش با جملهش چی بوده که بتونیم تصحیحش کنیم خیلی خوب میشه bien que je suis چرا نگفتی bien que je sois j'ai encore peur de Covid bien que je reste chez moi j'ai encore peur de Covid bien que je reste chez moi
Le verbe rester en français ça veut dire ماندن. سوبژانتیو bien que je reste chez moi. دیگه اتخو نگو لطفا. الارم داشتن بازیکنان زیاد باز لیونل مسی رو گرفت. اوکی رفتش جملتون. اوکی le Covid le corona c'est correct. ouais oui oui حمید رضا. خب بذار ببینم سوال وحید. ملگره یادتون باشه بعدش اسم به کار میبرید. ملگره avoir joué beaucoup de jeux مسی est sorti. چرا اینجا اصلا چرا وقتی میخوایم جمله بگیم از ملگره استفاده کنیم که بعدش باید اسم به کار ببریم؟ میتونیم بگیم ملگره sa victoire علیرغم پیروزی‌هاش. malgré ses victoires il est obligé de quitter son équipe. علیرغم پیروزی‌هاش مجبور شد اون اکیپ و اون گروه رو رها کنه بره. ترجیحاً بعد از ویور بچه‌ها اصلا ترجیحاً چیه اسم به کار میبریم. چرا من بیام خودم رو اینطوری بپیچونم؟ بعد وقتی میخوای جمله به کار ببری از quoique bien que alors que tandis que یا tandis que استفاده کنید و بعدش اون اپوزه. آره bien que je parle bien le français. آره درسته پویا. bien que je parle bien le français mais ببین je fais des erreurs. جهان پناه آقای جهان پناه bien que خیلی خوبه آفرین. bien que je parle bien le français دیگه می رو لطفا نیار چون bien que همون معنای اپوزه بودن دوتا ایده رو میرسونه دیگه. دوباره میم آوردن درست نیست. parfois je fais des erreurs c'est normal moi aussi j'en fais beaucoup. منم این کارو میکنم parce que c'est pas notre langue maternelle زبان اصلیمون نیست. ça arrive اتفاق میفته c'est pas grave. c'est un peu triste que ce soit la dernière séance. آفرین خلیل سوبژانتیو استفاده کرد. c'est un peu triste que ce soit la dernière séance. خیلی غم انگیزه که آخرین جلسه است. سوبژانتیو il est tard mais je participe le live de Mariam quand même. فاطمه عزیزم mais quand même دوتایشو با هم نمیاریم. بچه ها یک کاری بکنید وقتی از این فرمولا استفاده میکنید خواهش میکنم آقای جهان پناه وقتی که از این فرمولا استفاده میکنید دیگه م رو نگید. این یک اشتباه رایج ماست. il est tard quand même je participe ce live. il est obligé de quitter le club. tout à fait. bien que soit des joueurs de professionnels le PSG a pris le Lionel Messi. bien que soit des joueurs de bien que cette équipe ait beaucoup bien que cette équipe ait داشتن et beaucoup de joueurs professionnels le PSG a pris le Lionel Messi. Lionel Messi چرا a pris le Lionel Messi اصلا چرا اسم لیونل مسی اسم دیگه نیازی به تعریف کردن نداره با لولا. اوکی کجا فاطمه پشت سر هم آورده؟ باشه آرومتر صحبت میکنم. فاطمه کجا پشت سر هم آورده؟ باشه حتما عذرخواهی میکنم آقای فرشاد. خب بچه من میترسم که
اوکی میکامم کجا؟ نه فاطمه، ببین این داره 2 تا فرمول میگه پشت سر هم گفته il n'est pas professionnel mais il joue bien یا il n'est pas professionnel il joue bien quand même. نمیتونی هر دوتا رو با هم بیاری. آره بله سیوش میکنم. grâce à Nasser Khalife Lyon maintenant joue à cette équipe. tout à fait. نه خواهش میکنم. بچه ممنون که جلسه آخر حضور داشتید. کتابی که برای جلسه یعنی از هفته دیگه ایشالا کار میشه همینه. همین کتاب کمونیکاسیون پروگرسیو دو فرانسه است. خب ولی نیوه چی؟ نیوه انترمدیرش که جلد سبزه، براتون استوری میکنمش. حتما لطفا درس رو قبلش بخونید و حضور داشتن در لایو خوبیش اینه که میتونید اشکالاتون رو برطرف کنید. ممنون از کسایی که اومدن، از کسایی که استفاده کردن و خیلی هم خوب، و کسایی که سوال پرسیدن و حضور داشتن. ممنون از اینکه در آخرین لایو شرکت کردی. شب و روزتون بخیر تا هفته آینده ایشالله. خدا نگهدار.